Unammineq. Aajuna Kim Kielsen tassa partiip annersaa, nunatsinni partiit annersaanni siulittaasoq, pilluarit. Qujanaq. Qinigaalluarninni. Taamatut massakkut suliassaqarputit annertuumik. Tassa ukua taama amerlatigisunik Siumut taaneqarnerata pilersippaa illit naalakkersuisunngortitsisussatut siuttuusussaallutit. Suna pingaarnerutissaviuk? Tassa siullermik uanga oqaatigerusuppara qineqqusaarnerup nalaani assavut isaattaqattaaginnavippavut partiinut tamanut. Aamma taanna attapparput. Taamaammat tassani suleqatigiinneq annertueq pilersikkusupparput. Aporfissat, soorunami aporfeqassooq, taava taakku oqaluuserisassavagut teqeqqiullutik piiarlugit. Oqalugiarninni unnummut nuannaffissinni oqarputit ajorsartussatut kikkunnit tamanit ilimagineqaraluarlusi. Suu. Takutipparsi massakkut tassa ima qinigaatigisussi allaat naalakkersuisunngortitseriaannaallusi. Sunaana, sorpiaq illit isummat naapertorlugu sorpiaq suliarigassiuk suut oqariartuutigigassigit taamarsuaq qinerneqartusi? Uani tassa immaqa qinersisartut amerlanerpaartaat tassani nalunngilaat parti ajortuliinngilaq, inuit ataasiakkaat tassani piliaat partiimut tutsinneqarsinnaanngilaq. Aamma Siumut partiivoq, aamma saniatigut ingerlaaqatigiiffiuvoq Siumut. Tassa taanna ilisarnaatigivarput. Tassa partiit annersaata tullia saariarutsigu Sara Olsvig. Ilissi uani takusinnaavarput nuannaffissinni nuannaartoqanngitsupilussuusoq. Sunaana iluatsissimanngitsoq uani qineqqusaarnermi? Siullermik Siumut qinigaanerpaanerani pilluaqquniarpakka aamma Kim Kielsen pilluaqqurusuppara. Uani qinersinermi ajunngitsorujussuarmik inerneqarmat Siumukkunnut. Inuit Ataqatigiit ataatsimoornitsinni nuannattorujorujussuuvugut aamma takusinnaavarput qineqqusaarnitsinni soorunami ingerlalluarsimasugut, massakkut qinigaatitaqarpugut arnanik nukittuunik arfineq-pingasunik angutinillu pingasunik takusinnaasakka malillugit. Inuit taakkua aqqanillit nukittuujupput aammalu sulinissatsinnut tamatta piareersimalluinnaqqissaarpugut. Uuma qinersinerup aamma takutippaa, takusinnaagatsigu assersuutigiinnarlugu, qinigaasugut uagut Inuit Ataqatigiinni qinigaalluarsimasugut ataasiakkaarluta aammalu uanga siulittaasutut siulittaasuni tamani qinigaanerpaasimasunga. Tamassumalu takutippaa suleqatigiinninnissamik oqaaseqarneq taanna pituttuisariaqartoq aammalu uani tulliuttuni ulluni takutittariaqarparput ilumut suleqatigiinninnissamik oqalussimaneq taanna timitalersorneqarsinnaanersoq. Soorunami Inuit Ataqatigiinniit inernera, uuma qinersinerup inernera isumaqarpugut takutikkaa uagut aamma nukittoorujussuarmik Inatsisartuni inissisimasussaasugut aammalu naalakkersuinikkut akisussaaffimmik tiguseqataanissatsinnut piareersimagatta soorunami aamma piumasaqaateqassuugut erseqqivissuni. Sara, maat, arnap akissut apeqqutaa iluamik akinngilaa sunaana ajorsimammat taama ajorsartigisutut oqaatigineqarsinnaasusi ilissinninngaanniit? Isumaqarpunga inernera kusanartorujussuusoq, 11-nik qinigaatitaqarpugut aamma partiit qinigaanerpaat marluk nikingasorujussuunngillat, qinersisinik 300 missaani taamaallaat nikingavugut. Taamaammat isumaqatiginninniarnerni uagut inissisimanerput nukittuvoq aamma soorunami erseqqissunik piumasaqaateqassuugut, soorunami aamma maluginiarparput siulittaasutut uanga qinigaanerpaasimasunga tamani. Tassa immaqa uani qinersinermi ajugaalluarluta taaneqarsinnaavoq partiip nutaajunerpaap siulittaasua, angusarissaarluarpusi. Qanoq ippa massakkut? Tassa nuannaarpugut aamma toqqissisimalluta. Aammalu qutsavigerusuppakka tapersersuisut, taasisut. Naak ilaatigut periarfissagut partiinut allanut naleqqiullugit pitsaanerpaajunngikkaluartut paasinnillutik tapersiinerat assorujussuaq uummatikkut qujassutigalugu tuppalliutigaara pissaanerlu tunniussaat mianeralugu ataqqillugulu atussavarput, innuttaasut aallaavigalugit sulissussinissarput tunngavigalugu. Tassa uani kiffaanngissuseq illersugassaavoq aammalu inuit tamat oqartussaaqataanerat erlinnartoq massakkut naqissusiinermi takusarput neriorsuutigissavara uummatikkut maniguullunga iluunngarlungalu innuttaasunut sullissinissarput ingerlatissagatsigu. Hans Enoksen, naalakkersuisunngortitsinermik isumaqatigiinniartoqalerpat, partiit sorliit Naleqqap suleqatigissallugit pingaartinnerussava? Tassa uani soorunami suleqatiginnissinnaaneq tamanut ammatipparput aamma uagut aammalu tamarmik taamatut oqariartuutigaat, kisianni tassa uagutsinnut pingaaruteqarpoq qinigaatitagut taakku pingasuusut aammalu siulersuisuunerit aalajangersaassapput kikkut suleqatigissanerivut, tassa pissanganartua, taanna suli eqqartunngilarput, tassa qinersinerup inernissaa takoqqaarusukkatsigu. Takusinaasarput naapertorlugu tassa ilissi Partii Naleraq aalajangiisuulluinnartussaavusi naalakkersuisunngoqatigiinnerit imaat inissitsiterneqarnissaanni. Illit Naalakkersuisut siulittaasorinikuuaatsit. Massakkut suleqatigiinnerit ukua iluatsissappata taava suna illit nammineq pileriginerpaassagaluarpiuk naalakkersuisutut inissinneqassagaluaruit? Tassa taanna uanga aalajangersinnaanngilara kisimiillunga, tassa qinigaatitaqarpugut pingasut taavalu partiit siulersuisuuneqarpoq. Tassa oqaatigereerpara maniguttumik uummaterput tusaallugu sulineq ingerlanniarparput, taamaammat taakkua aamma oqaasissai aallaaviusorujussuussapput, minnerunngitsumillu aamma anguniakkatta tassalu pissakinnerusut illersorneqarnissaat, illumut akit appartinneqarnissaat, aalisarnikkut periarfissat pitsaanerulernissaat, suleqatiginnikkumanermut taakku aalajangiisuunerpaajussapput. Politikkikkut oqaaseqartartut unnummut oqaloqatigisagut oqarput, illit tassa arlaannik piumaguit takannarsuaq. Imaat, taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa pissaaneq allakiortigalugit pissarsiarput, taanna mianeralugu atussavarput, tassa atornerlunnianngilarput maniguulluta. Kisianni inuiaat pitsaanerusumik atuaqarnissaat aallaavigalugu sulinissarput ingerlatissavarput, taanna aalajangiisuujumaarpoq. Tassa maaniippoq aamma Demokraatit siulittaasuat Anda Uldum. Ilissi Inatsisartuni ilaasortaasasi marloriaatinngorput. Sugassiuna? Tassa aallaqqaammut partiit tamarmik aamma uanga pilluaqqorusuppakka qinersinermi inerneranni. Uagut oqariartuutigereersoq eqqaarissimaneq immaqa taavalu qineqqusaartutta maniguullutik taavalu unneqqarissumik qineqqusaarsimanerat tassani uanga tikkuartorusuppara, nutaajupput pikkorilluinnarsimappullu aamma. Sumut atorsinnaavisiuk taamatut marloriaatinngornersi imaat Inatsisartut iluanni aamma immaqaluunniit aamma naalakkersuisunngortitsinerup iluani? Tassami soorunami sunneeqataarusuppugut naalakkersuisunngortitsinissamut imaluunniit illuatungiliunnissamut atorneqarsinnaavoq qanorluunniit, uatsinnut pingaarnerpaarpaajuvoq aamma qineqqusaarnermi oqariartuutigisaqattaarput nunatta aningaasaqarnerata ajortumut aallarsimanerata pitsaasumut aallarteqqinnissaa, taanna uatsinnut pitsaanerpaajuvoq, pissaaneqarneq pingaarnerpaajunngilaq uatsinnut. Siumukkut suleqatigisinnaavisigit uuma qinersereernerup kingorna? Uagut oqarnitsitut qineqqusaarnerup nalaani tamaasa Partii Naleraq, Aappat, Inuit Ataqatigiit, Atassut, Siumulluunniit tamarmik suleqatigiinnissamik ammaassivigaagut, matoqqaffigisaqanngilagut partiini sunilluunniit, pingaarnertut oqariartuutigiinnarparput nunatta aningaasaqarnera ilungersunartorsiorpoq, taanna anigorniarsariniartigu. Uagut uatsinnut pingaarnerpaajunngilaq partiit arlaajugaluarpalluunniit, pingaarnerpaajuvoq nunatta aningaasaqarnera aaqqiivigineqarnissaa. Knud Kristiansen, Atassut marlunnik isertitaqarpoq, tassa illit oqaatigisattut noqippasi taakku marluk. Taamatut nikingaannginnersi qanoq ilissinnut, qanoq paasisariaqassava? Tassa siullermik periarfissaq atorusuppara partiit siulittaaseqatinnut tamanna qujatillugu qineqqusaarneq qaangiuttumi, qujanarujussuaq, aamma oqallinnikooqaagut, kisianni pingaaruteqarsimavoq aamma naapiffeqarnissaq ajortiunitsoq, taanna Atassummi pingaartipparput aammali Atassut qinersisartuini. Tassa taakkuusimapput aalajaatsit noqitsisit aamma, kisianni nalunngilara inuusuttut nutaanik aamma qinersertaarpugut, tassa kingavaariit nikinnikuuvugut annertoorujussuarmik, immaqa Atassut oqaluttuarisaanerani aatsaat taama annertutigisumik nikippugut, ataatsimeersuaqqammiugut, taamaammalli tassa naliliininni uanga taakku ilaasortat marluk noqitsinnaaneranni taanna pissutaanerpaagunarpoq. Tassa uani Siumukkullu naalakkersuisooqatigereernikuuvusi, ilimanaateqarpa taakkununnga sangoqqissinnaasusi? Tassa uagut aallaqqaammullu oqarpugut siammasitsimik suleqateqarnitta taanna pingaartinnikuuarput, aamma pingaartipparput. Sunneeqataarusuppugut aamma nunatta unamminartuminitsimanerani akisussaaqataarusuppugut, taamaammallu aamma tamanna ammavagut arlaajuppat, arlaajupput suleqatigisinnaakutsoorpagut. Pingaarnerpaavoq Atassummut nunatta pitsaasumik inuussutissarsiornikkut, aalisarnikkut, aningaasaqarnikkut tamaat aallarteqqinnissaat. Kiu, ila Kiuliasi utoqqatserpunga Nikku Olsen, imaat, ukioq ataaseq affarlu sukkasoorujussuarmik ingerlapput aammalu ilissinnut malunnaateqarnerpaasimallutik immaqa. Massakkut tassa Inatsisartunut ilaasortaataaruppusi. Soormitaava una illit, soormitaava una taamaattoqartoq? Sooruna, susoqarsimasoq una? Ja, tassa. Siullermik aamma manna iluatsillugu minnerunngitsumik Demokraatit ajugaaneranni pilluaqqorusuppakka aamma Naleqqakkut. Aammalu partiit sinneri aamma Siumukkut pilluaqqorusuppakka angusaannut. Inuit Ataqatigiillu tamaasa aamma pilluaqqorusuppakka qinersisimanerannut. Kisianni apeqqutinnut isumaqarpunga partiit ukua ingerlatsisut aamma maluginiarpakka tamarmik, tamangajammik kinguariaateqartut Demokraatit minillugit, tassami taakku imaattoq ajugaasuupput, ukulu Naleqqakkut nutaatut aamma ajugaaqataallutik. Piffissaq uagutsinnut aallartinnitsinninngaanniit assoralisimaarneq sakkortusimavoq. Taanna isertuunneqarsinnaanngilaq, aamma piffissaq qanippoq, pisut, aammalu sakkortuumik tusagassiutini, pingaartumik uanga siulittaasutut, politikkerput pivallaarnagu imaattoq, tusagassiutini samminnittarneq. Aamma uaniissimavoq immaqa politikkikkut uppernassuseqanngitsutut, taanna inuit paasisimagaat. Kisianni tassaavugut uagut ataatsimeersuarsimasut malittarisassaqartut allatigullu. Kisianni inuit taanna immaqa takujuminaatsissimavaat sumerpiaq inissisimanersugut. Taanna isertuutissanngilara, immaqa nukittuffiginerusimasinnaagaluarparput. Kisiannili ajornakusoorsimaqaaq. Aammalu oqartariaqarpunga, tusagassiutit pingaaruteqarluinnarmata tassani annertuutigut soorlu ataatsimeersuaratta ila ataasinnguarluinnaq takkunnikuunngilaq taavalu illuutuaatigut kisianni allatorluinnaq aamma oqariartortitsisoqarluni. Uanili qinersinerup inernera eqqarsaatigissagukku, imatut paasisariaqarpoq, imaat qineqqusaarutitsinni uagut marloqiusamik ingerlatsineq, suli inuiaqatigiit kalaallit tassa taanna toqqarpaat, kissaatigivaat taanna suli aamma kommunini qulaaninngaanniit aqunneqarnissaq immaqa taanna suli piareersimaffiginngilaat. Allanngortissallugu. Nikku, maannakkut tassa ilaasortaatitaaruppusi, Partii Inuit sumut pissua? Tassa soorunami nukinguaq tussavagut, partiitut anguniakkatta ingerlatiinnarsinnaaneri. Artunngikkutsigu soorunalimi takuarput aamma soorlu kattusseqatigiit ingerlaannarsinnaasimanngitsut. Kisianni aaqqissuussaaneq eqqarsaatigalugu uagut pingaartitarput inuiattut aammalu Issittumi inuunerup qanoq pingaaruteqartiginera assut itisuumik sorlaqarpoq. Aamma kalaaliussuseq imminut aallaavigaluni nammineersinnaanermik pingaartitaqarneq, isumalluusersorpallaarani anguniagaqarsinnaaneq aamma pigigatsigu tassani imaattoq anguniakkagut nukittorserfigeriarlugit immaqalu aamma tusagassiutit suleqatigisinnaaneri neriuutiginarpoq aamma tassani sunniuteqartaqimmata, imaattoq. Tassuuna oqinnerusumik atuisartut. Tusagassiutit pisuutinnerugitit, immaqa ilissi partiissi iluani arlaannik imaat ajornartorsiummik peqannginnassi. Toqqaannartumik taanna taanngilara kisianni una ilisimaneqarpoq, aallartilluarnitta kinguninngua pisut assorujussuaq sammineqarsimapput uanga inuttut, taavalu imaat politikkerput aamma sammivallaarnagu. Tassa taanna pingaaruteqarpoq tassa taassuma tungaani. Taamaammat toqqaannartuunngilaq aamma tusagassiutit, kisianni aamma tusagassiutit samminninnerat annertuumik tassaniissimavoq taanna, nalunngilarput tamatta. Sara, illit uterfigeqqilaariarutsigit imaat, immaqa inuit amerlanerpaartut qinersittaat, qinersisartut amerlanerpaartaasa naatsorsuutigisimagaluarpaat Siumukkut assoralisimaarneranut toqqammaviulluinnaqqissaartoq tassa aningaasatigut, aningaasanik atornerluinerup kinguneranik tassa Inatsisartunut qinersisussanngornerput. Kisianni soorluuna killuup tungaanut ingerlasoqartoq soorluuna soqutigineqarpianngitsoq taanna aningaasanik atornerluisimaneq. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Inuit Ataqatigiinni uagut nukingernartutut isigaarput nunatta erseqqivissumik massakkut oqartariaqarnera aningaasanik atornerluineq, nunatta karsianiit atornerluineq unittariaqarpoq. Taannalu uagut aamma erseqqissumik oqaatigaarput partiitsinniit. Takusinnaavaralu aamma Siumukkut kinguariangaatsiartut uani, taamaammat taanna soorunami aamma sunniuteqaqataasimassooq. Uanili qineqqusaarnermi aamma pisariaqarsimavoq unneqqarissuunissaq, piviusorsiortuunissaq. Tassuunatigullu imaassinnaavoq innuttaasut tusarusunnerusimassagaat, imaluunniit tusarusunnerusimasinnaagaat takusinnaavara neriorsuuteqaqattaarneq. Kisianni nalunngilarput tamatta qanoq nunatta aningaasaqarnera inissisimanersoq. Taamaammallu massakkut uanngaanniit ingerlariaqqinnissami uagut pisariaqarluinnartutut isigaarput piviusorsiornissaq. Tassami piviusorsiunngikkutta nunatta aningaasaqarnera aaqqissinnaanngilarput. Massakkullu takusinnaavarput Siumukkullu naligiittorujuuvugut tamatta 11-nik qinigaatitaqarpugut Inatsisartunut. Taamaammat Inatsisartuni inissisimanerput taanna naligiittussaavoq aammalu taasiniarnerni soorunami uagut oqartussaaqataasorujussuussussaavugut Inuit Ataqatigiinni Inatsisartuni. Tamannalu pisussaaffiliivoq soorunami suleqatiginninnermik oqalussimanermut aamma timitalersussallugu. Inuiaqatigiit qatsuppaat aammalu atorfissaqartinngilaat massakkut akeqqersimaaginnarnissaq pisariaqarpoq immitsinnut tusarnaarsinnaanissaq. Tassanilu uagut inissisimanerput ullumikkut qinersinerup kingorna nukittoorujussuuvoq, taannalu soorunami toqqammavigissavarput. Kim Kielsen, tassa isumaqatiginninniarnerit aallartittussanngussapput, pisussat tulliit suua? Uani siullermik oqaatigerusuppara, soorunami innuttaasut oqariartuutaat uanga ataqqissavara. Qulinik amerlanerussuteqaratta, 300 amerlanerussuteqaratta 1000-nilluunniit. Ataqqillugu taanna oqariartuut. Aamma oqaatigerusuppara partiit tamanut ammaguusuli. Partiit tamat suleqatigiinnissaannut tunngatillugu oqariartuuteqarpugut. Tassa naatsorsuutigisinnaavara aamma tassa, Siumup ersarissumik oqariartuutigaa uagut atornerluinermut tunngatillugu naaggaarpugut. Tassa Siumut isigisariaqarpugut, aporfissanik aallaqqaataaninngaanniit ujartuisariaqanngilagut. Teqeqqinukua piiarniarigut, sukkut suleqatigisinnaavugut, partiinut tamanut, aamma uanga Hansikkit pilluaqqurusuppakka, Antakkit, Saaqqakkit, Kunuukkut, aamma Nikkut qujaffigerusuppara. Annertuumilussuarmik kulturikkut tunngatillugu oqariartuuteqartarput taakkua. Eqeersarpaatigut politikerit Inatsisartuni. Tassa taanna qujassuteqarfigivarput. Inuit Ataqatigiit suleqatigiinnarsinnaanngilasigi tamakkua pillugit? Uani massakkut partiit tamaviisa ammaffigivagut, taanna oqariartuutigaarput, torersumik aallartissuugut, taanna aamma oqaatigivara, torersumik eqqissilluta aallartissuugut tassani naapigigaannissatsinnut tunngatillugu. Ja. Taava tassa massakkut imaat periarfississavassi, imaat qallunaatut oqalorusuttut, imaat qallunaatut nalunaarusuttut, periarfissaqarmata massakkut imaat apersorneqalaarnissaminnut. Qanoq, immaqa Kimiminngaanniit aallartikkutta.